Kaneo lai chun mihon na favorite number ipi ham tin eidong jiuvin ahile, ken jong ima geltoh louvin number 7 ahi tin kana sei jin ahi. Ihet ma bang uva chu chapang dang ho jouse jong hi ineo lai hi 7 kiti hi kidei cheh ahin, ajeh chu hiche hi Pathen number ahi tia jong ana kigel jing ahi. Tunia hi Bible a kisei ni sagi ni hi Sunday ham ahilouleh Saturday ham ti hi ina hilchet diu ahin. Hijeh chun hiche thu a hi lungboina ana nei kha nahi a leh hiche video hi nanga ding ahin. Hijeh chun achaina gei ana ve dingin Pakai min in ikitem uve. Genesis bung 1 bung 2 lang chu ina vet ahile, semtil in Pathen in van le leiset ahin semin, hichun ni gup sungin anatoh jouse ajou soh tan, ni sagi nin kicholdona ana nei ti akimun. Chule hiche ni sagi nikho chu Pathen in kicholdona anei jeh in, phatthei jong aboh in chule asutheng e tin akisei in. Ahile, hiche cholngah ni, ni sagi ni hi Pathen in jong kicholngahna anei ahin. Chule Exodus bung 20 chang 8 lang chu ivet na ahile, cholngah nikho chu athenga nanit dingin geldoh jing jeng un tin jong asei kit in. Chukit le, Ezekiel bung 20 chang 20 lang chu ivet na ahile, chule kei cholngah nikho ho jong sutheng uvin, chuta chu hiche ho hi nangho le kei kah a melchihna khat a apan thei a, Pakai na Pathen u kahi hi nanghon nahetdoh theina ding uvin kati. Hiti hin hiche lai Bible chang a jong chun, cholngah ni hi Pathen in ama le amite kikah a melchihna ahi dan jong kichehsel in ana sei kit in. Hijeh chun, hiche cholngah ni thu hi ihet diuva poimo tah ahi. Ahinla tuni hin eiho lah a thuhil lhem um jeh ham, ahilouleh ipi jeh ham la kihe tapon. Bible a ni sagi ni hi abangin Sunday ahi tiuvin, abangin Saturday ahi tin sei kit uvin. Hiche pen hi adih ham ti kholdohna dinga chun Bible khoh angai tan. Hijeh chun tunia hi Bible a kona ihilchet diu ahin, Christian tampin Jesu Christa cross a kikhetbeh ni tia aman jing Good Friday, chule lhana kona chonset kal jouva athodoh nikho tia ahet jing Easter Sunday. Hiche teni a kona hi cholngah ni dihtah ni sagi ni chu hoiche pen hi ham, Sunday ham ahilouleh Saturday ham ti hi ina vet diu ahin. Amasapen in Good Friday a kon in ana ve leu hen, Bible chang khat in simdoh inge kati. Mark bung 15 chang 42 ana a chun, nilhah ahi phat in, kigot ni ahi jeh in, hichu cholngah ni masang ni ahi. Arimathea khoa mi vaipo gin le jaum tah Joseph ahin, ama jong chu Pathen gam ngah jinga um ahin, ama chu ahungin, ngampel in Pilat henga achelut in, Jesu lung chu ava thum tan ahi. Thutheng isimnau Pathen in phatthei eiboh u hen lang. Hiche Bible chang a kona akimu bang chun, Jesu Christa cross a akikhetbeh nikho chu Friday ni, kigot ni ahi dan jong kichehsel in asei tai. Hijeh a chu mi tampi, Christian tampi hin hiche Friday ni Good Friday tia jong aman ahin. Bible chang a imu bang uva chu, hiche Friday ni kigot ni ahi tin asei. Hijeh a chu kigot ni banchan a ana um chu cholngah nikho ahin. Cholngah ni dinga hi kigotna ana nei jiu ahin. Chutia kigot nikho chu Friday ni ahi a le, akit ni Saturday ni chu cholngah ni, ni sagi ni ahi ti chu kichehsel in akimun. Hijeh chun Bible a kisei ni sagi ni hi Sunday ni hilouvin Saturday ni joh ahi tia, hiche Good Friday kiman dan a kona chu kichehsel a hetdoh thei ahin. Chukit le abanin Easter Sunday a konin ana ve leu hen, Bible chang hiche lai mun a hitin asei kit in ahi. Mark bung 16 chang 1 a pat chang 6 chan a chun, chuin cholngah ni kichai phat in Magdalene Mariam hi, Jacob nu Mariam hi, chule Salome hi cheng chun ahung uva, anu theina dingun lou namtui ahin cho uvin, chuin hapta ni masa nin jingpi tah in niso jou jouvin lhan lama chun ahung uvin, amaho le amaho akihouvin, lhan kot a song chu koin eitahdoh peh tauvinte akitiuvin ahi. Ahinla agah vet le song chu tahdoh sa ana um amu tauve, asong chu lenma tah ahi. Chuin lhan sunga alut un ahile, gollhang khat, pon bang le choltah kisila jet lang sunga tou amuvin, chuin amaho chu atija lheh jeng un ahi. Ahivangin ama chun amaho jah a, tija hih un, thingpel a kithat Nazareth Jesu chu nahol u ahi, ama thoudoh tai, koma aum tapoi, alupna hi hung ve tauvin ati. Chulai a kona Bible chang a imu bang chun, Jesu Christa thoudoh nikho chu cholngah ni jou, hapta sunga ni masa ni ahi tin asei in. Chutia mi tampin hiche nikho jong hi Jesu Christa thoudoh nikho ahi tia Easter Sunday tia kum seh le aman ji ahi. Hijeh chun Chutia Jesu Christa thodoh nikho chu Sunday nikho ahi ahile hin, Sunday nikho masanga um Saturday ni chu ni sagi ni ahi ti chu hiche lai mun a kona jong chu kichehsel in kisei ding. Hijeh chun tuni video a kon chun Bible a kisei cholngah ni hi Sunday ham ahilouleh Saturday ham ti chu ina vechen tauvin. Bible a kisei ni sagi ni hi Sunday hilouvin Saturday ni joh ahi ti jong Bible a konin ina photchen tauvin. Chule video abana hi, hiche cholngah nikho hi koi a dinga kisem ham, Israel te a ding kisem ham, Juda te a kisem ham ahilouleh koi a dinga kisem ham ti hi ina vet diu ahin, hijeh chun video kit imu kit tokah seuvin Pathen in i umna cheh uva phatthei eiboh hen lang eiumpi jing tauhen. Kakipah e.